Mhm. waaw nee na dafa am poids bu normal mais physiquement il se sent faible. waaw wutal xasum wen rek ak xasum lool di ko baax daan wen ak lool ngay baax di ko naan si kàttanu yàlla léegi nga jëlal sa kàttan incha allah rabbi tey nelaw bu baax aussi. njëriñu kàdd waaw kàdd de bari na ay njëriñ bu dee da ngay saqat moom dara nga du koy gaaw la asma wutal xasum kàdd di ko baax di naan waaw bu dee nag wàllu néew kàttan la wutal reenu kàdd bi da nga koy boole cere nag cere gi yàpp nga koy toggee dañ koy tay cere yi ba pare togg ko soos bi def yàpp ba mu kii nga lekk ba suur naan ñeex bi kooku moom dafay yokk kàttan góor alxames nag lañ koy dagg bu boobaa alxames lañ koy reenu kàdd bi lu am solo la aussi yàlla na yàlla wéy. La boutique Biotique vous présente notre gamme de produits 100% bio, 100% naturel, traitement définitif contre éjaculation précoce, traitement définitif contre azoospermie, oligospermie, traitement définitif contre hémorroïdes internes et hémorroïdes externes, traitement définitif contre faiblesse sexuelle, pommade Yoku Aura et lubrifiant pour hommes, traitement définitif contre ndokucity, dermatose, ballonnement et constipation, traitement définitif contre prostate, estomac, diabète. Pour tout besoin, contactez-nous au 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. bul fàtte cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, chers frères et sœurs. Bienvenue sur Muslim Muslim, votre chaîne dédiée à la santé, au bien-être et à la spiritualité selon les enseignements de l'islam. Aujourd'hui, nous abordons un sujet sensible mais crucial, l'impuissance sexuelle, également appelée dysfonction érectile. Nous allons explorer ses causes, ses conséquences sur la vie des hommes et les solutions qui existent pour y remédier. Scène vue d'un homme pensif, assis seul. L'impuissance sexuelle est une difficulté ou une incapacité persistante à maintenir une érection suffisante pour avoir des relations sexuelles. Ce problème, bien qu'il soit tabou, affecte de nombreux hommes à travers le monde, notamment dans les communautés musulmanes où la sexualité est souvent un sujet délicat à aborder. Scène. Infographie montrant les statistiques de la dysfonction érectile. Environ 30 millions d'hommes sont touchés par la dysfonction érectile dans le monde. Ce problème peut survenir à tout âge, mais il est plus fréquent chez les hommes de plus de 40 ans. Comprendre les causes de l'impuissance sexuelle est essentiel pour pouvoir y remédier. Scène. Animation illustrant les causes physiologiques. Les causes de l'impuissance sexuelle sont multiples. Elles peuvent être d'ordre physique, psychologique ou un mélange des deux. Parmi les causes physiologiques, on trouve les maladies cardiovasculaires, le diabète, l'hypertension, l'obésité et les déséquilibres hormonaux. Ces conditions affectent le flux sanguin, les nerfs ou les niveaux d'hormones, ce qui peut entraîner une dysfonction érectile. Scène. Gros plan sur une personne stressée. Les causes psychologiques incluent le stress, l'anxiété, la dépression et les problèmes relationnels. Ces facteurs peuvent créer un cercle vicieux où l'anxiété de performance aggrave la dysfonction érectile, rendant difficile le maintien d'une érection. Scène. Infographie montrant l'impact du tabagisme et de l'alcool. Les mauvaises habitudes de vie, comme le tabagisme, la consommation excessive d'alcool et une mauvaise alimentation, peuvent également contribuer à l'impuissance sexuelle. Le tabac endommage les vaisseaux sanguins, tandis que l'alcool peut affecter les nerfs et la production de testostérone. Scène, couple se tenant à distance, montrant des signes de frustration. L'impuissance sexuelle peut avoir des conséquences graves sur la vie d'un homme et son mariage. Cela peut entraîner une perte de confiance en soi, de l'embarras et des tensions au sein du couple.
Si le problème n'est pas abordé, il peut conduire à des conflits relationnels majeurs, voire à une séparation. Scène. Un couple discutant calmement. Il est crucial de comprendre que l'impuissance sexuelle n'est pas une fatalité. Il existe des solutions pour la surmonter. Et la première étape consiste à en parler ouvertement, que ce soit avec votre partenaire, un professionnel de la santé ou un conseiller spirituel. Scène. Un homme consultant un médecin. Consulter un médecin est essentiel pour diagnostiquer les causes sous-jacentes de la dysfonction érectile. Le médecin peut recommander des traitements médicaux, comme les inhibiteurs de la PDE5, les thérapies hormonales ou d'autres interventions selon la cause identifiée. Scène. Un homme méditant avec une ambiance calme. Sur le plan spirituel et mental, la gestion du stress et de l'anxiété peut faire une grande différence. La pratique régulière de la prière, le dhikr et la méditation peuvent aider à apaiser l'esprit et à renforcer la foi en Allah. Cela permet également de réduire l'anxiété de performance et d'améliorer la confiance en soi. Scène. Un couple mangeant sainement ensemble. Adopter un mode de vie sain est également fondamental. Une alimentation équilibrée, riche en fruits, légumes et protéines maigres associée à une activité physique régulière peut améliorer la santé globale et la fonction érectile. Réduire ou éliminer la consommation de tabac et d'alcool est également recommandé. Scène. Guérisseurs traditionnels préparant des remèdes naturels. En plus des approches médicales, certains remèdes naturels ont été utilisés par nos ancêtres pour traiter la dysfonction érectile. Des plantes comme le ginseng, le fenugrec ou l'ail sont réputées pour leurs propriétés aphrodisiaques et peuvent être intégrées dans l'alimentation après consultation d'un professionnel de santé. Scène. Un homme priant dans un cadre paisible. N'oublions pas que l'invocation et la prière jouent un rôle central dans la vie d'un musulman. Placer sa confiance en Allah, demander son aide et rester patient sont des clés essentielles pour surmonter les épreuves, y compris l'impuissance sexuelle. Scène. Plan de clôture d'un couple se tenant la main, souriant. Alhamdulillah, en combinant des approches médicales, un mode de vie sain et une reliance spirituelle, il est possible de surmonter l'impuissance sexuelle. Nous espérons que cette vidéo vous a apporté des informations précieuses et des conseils pratiques. N'oubliez pas de liker, partager et vous abonner à Muslim pour plus de contenu sur la santé et le bien-être selon les enseignements de l'islam. Jazakum Allahu khayran de nous avoir regardés. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biotique vous présente notre gamme de produits 100% bio, 100% naturel, traitement définitif contre éjaculation précoce, traitement définitif contre azoospermie, oligospermie, traitement définitif contre hémorroïdes internes et hémorroïdes externes, traitement définitif contre faiblesse sexuelle, pommade Yoku Aura et lubrifiant pour hommes, traitement définitif contre ndokucity, dermatose, ballonnement et constipation, traitement définitif contre prostate, estomac, diabète. Pour tout besoin, contactez-nous au 77 982 98 82. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله